Tam sim no twb yog 5 moos tawm twb yuav tsaus ntuj lawm. Peb khawb peb daim qos twb yuav txog ntsav na. Peb twb khawb tag qhov tiaj no, tshuav txij kiag puag pem qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem txiav txiav cov kav qos, txiav tseg los yog muab txiav khaws cia tag kis peb mam li tuaj khawb. Peb twb khawb yuav tag thiab, yuav txog ntsav los yog kuj yuav txog los kuj txog lawm thiab. Tam sim no 5 moos tawm tsaus ntuj, lub hnub cov dai npoo pub saum no tshav kub kawg. Lub zos Dej Txias mas lub sij hawm lub 3 hlis ntuj yog 4 hlis ntuj no mas toj roob hauv pes mas qhuav nkig nkuav ho tshav kub tiag tiag li na. Khawb qos mas kub tiag tiag sab tiag tiag lawm na. Peb twb khawb tag qhov tiaj tiaj no na, tshuav qhov ntawd pub pem lawm xwb na.